Maya payabak po. At utana po king kanam ng Aldo, ning kikatamo pong pamagsadya, para king kapiyasan ng San Carlos Borromeo. Siklod tamo po para king novena. Ginuubusan mawari po din labi ko. Banangigkas ng siwala ko yung mga kayubong puri mo. O Diyos ko, sumawap ka po kako. Ginoo ko, mirapal ka, pakasaupan mo ko. Kapanisyan. Itamangan po. Magkumpisal ko, kin Diyos, ipang may paing totoo. At kaya kayo kapatad, uli may kasala kong bina, kingisip, amano at tapat, at miyaliwang kakulangan. May kasala ko, kong bina. Uli nanitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilamang Birhen, karisabla anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko kin Diyos aginuta mo. Panalangin king Aldo kang San Carlos Borromeo. Itangan po. O Diyos ipang may pahinto, may ngawaking banwat yato, mitipon kay ngeni, ban parangalanda ka at samban, kapamilatan ng kekang santo at kekeng patulunan, isang Carlos Borromeo, Arsobispo ng Milano. Linisan mo sa ading kekeng puso at palinawad ding kekeng kaisipan, ban atalos mi imburi mong ituruke kami, kapamilatan ng biye at alimbawang pepalto ng kekang Kardinal Diakono,
Dinan mo king tetagan at sikanan, baking miyampayanan king kayang tepangan, makirap ka rin kasalang ni Santa Iglesia, king panahon na ding kontra-reformista at ding humilyati. Dinan mo king kayang sigasig, para king kapakanan ni Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king ikabayo ning anyo, ning yatong makababot king kasalanan, matsurang bisyo at sama king Santa Iglesia. Isadya mo rin puso mi, banibalot king kayang kabanalan, at maging masigasig sumuyo kaya ko at king Santa Iglesia. Maging matatag kaya sanang marap karing kasalukuyan ming problema, ban kalupa ning mal a patron ming isang Carlos Borromeo, miras kayang abi-abi king kayang kirian, manggamon king alananga, Yanasa. Panalangin king Kana Mayaldo, itangan po. O Diyos ang may payang kekeng ginu at ari, mamaos keke ko, kapamilataning kekeng malapatron isang Carlos Borromeo. Baning amoyot nin temaran at kapagpabayan, magsadya king pamananggap king malakatawan mo, king banal a pamakinabang, ing kekeng alanggalang king Santa Misa. Ibayo mo ke panalawe king sakripisyo ning misa, banya maging sentro ning kekeng biye, at babye direksyon king aldol-do ming pamibiyebye. Manano na sang migising ke debosyon king sakripisyo mo ke kami, itang matutod o makipagsalita kabang makirandam king humilya, midadaon sakripisyo ning ngayin, mabiyasa kesang migalang king kabanalan na lugal ning pisamban, abalenin Diyos at santungan ng Krisyanong maglayunan. Itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. King katay mikat sampit lang tala, ding grasyang buritang nabangnan, king pamamilatan ng San Carlos Borromeo. Ipami banwa, misambanin lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kaya sulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, no kaking grasya, ing ginuwat kaya ko, luwan ka ka rin sablang babay, at nonya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga yanasa. Ipami at banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kaya sulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldongin. Ampo ni patawad mo kaya kami, ning sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang maroka. Bapong Maria, no kaking grasya, ing ginuwat kaya ko, nuwan ka rin sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mi Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Ipami at banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kaya sulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, no kaking grasya,
ing ginuwat tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babayi at nunya pa naman, ing bunga na ningat siyan mi Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Litanya kang San Carlos Borromeo, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami, Diyos ipabanwa, pakaluluan mo kami, Diyos anak aminyaklong kinyato, pakaluluan mo kami, Diyos Espiritu Santo, pakaluluan mo kami, Santa Trinidad metong a Diyos, pakaluluan mo kami, Santa Maria, ipanalangin mo kami, San Carlos Borromeo, ipanalangin mo kami, Defensor ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, Protektor ning Milano, ipanalangin mo kami, malugod ka ring kalulu, ipanalangin mo kami, mapaglunos ka ring pulubi, ipanalangin mo kami, kalaban ding humilyati, ipanalangin mo kami, kalasag ding malulupig ang matulid, ipanalangin mo kami, wana ng gamat papapiyong kalima, ipanalangin mo kami, kalaban ding heres, ipanalangin mo kami, asyas ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, talausok ning Santo Papa, ipanalangin mo kami, administrador ning Estado Papal, ipanalangin mo kami, mapagdulap king kapayapan, ipanalangin mo kami, Prinsipe ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, Kordero ning Diyos amin lako king kasalanan ning yato, patawaran mo kami, Ginoo, Kordero ning Diyos amin lalako king kasalanan ning yato, pakiramdaman mo kami, Ginoo, Kordero ng Diyos, amin lalako king kasalanan ng yato. pakaluluan mo kami, Ginoo. Ipanalangin mo kami, O Banal na Carlos Borromeo. Bami nga pa kayong tuliran, tabang na ning pengako ning ginutang Yesu Kristo. Panalangin, itangan po. O Diyos, amay pahin dito, ampat king pamigunan mi, king biye at misyon ng San Carlos Borromeo, kete sulip. Apakyabutan mi naman sa po, ingkayang pamagkanlong at pagamuha mo. Banting upayang akamtan mi, ingkayang pamamatula at kayampunan. Pauli na namang Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiat magari kambe mo, at ning banal na Espiritu, ngini at manggaman king alananga. Yanasa. Panalangin apamopus king Aldo. Itamongan po. O dibinong may ngabus, pasalamat kaya ko, king dininan mo kayong metong nga patron, ay ting puso karing maluka, biyasang makyabe, maging karing atinan, o karing kapus king bie. Maging tunay miyasang alimbawa, king kasalukuyan ming bie. Banketa apasyag mi, king kekeng kasalpantayanan, king aldo ming pamibiyebe. Mabiyasa kaya sang tupad, karing banal mong kautusan, at kalupa ning kekeng mal apatron, isang Carlos Borromeo, apan luwalo miyasa ing kekeng kasalpantayanan, kimip nun tetagan at katimawan. Iti adwan mi, kapamilatan ng Yeso Kristo ang ginumi, Yanasa. Maligayang San Carlos Borromeo, Ipanalangin mo kami. kilaguning impampuan ng anak, ampuan ng banal na Espiritu. Amen. Maya payabak po.
Mayapat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. King Novena kang San Carlos, ding mas sponsor, Eling and Peng Baluyot and family, at Bering Rojas and family. Pasalamat ng Mr. and Mrs. Lacanlale. Pasalamat na din kami, Dr. Edison Manaloto, successful surgery, Father Bide Chanova, successful board exam, Ralph Masa, Daniel Victoria Ina, special intention, Rivera family, and BK Makabali. Birthday Thanksgiving, Lisa Lacanlale at BK Bueno. Healing Pastor Nick, Speedy Recovery Randy Sarmiento, Jefferson Calderon, Elizabeth and Roel Romano, Bel Trinidad at Aleri Orbizo. Birthday Cristiano Alonso Manaloto, Marilu Caracas, Healing Pastor Nick Morales. Antimurin ding sablang kaladoking purgatorio at ding kaladwada di Gary, Rosita, Ulia, Alfredo, Rafael, Paquito, Martin, Gregoria, Petrosinio, Virginia, Emelita, Narcisa, Epipanyo, Epresinia, Leonardo, Presita, Reynaldo, Cecia, Basyong, Lito, Belen, Losio, Domingo, Senior, Josepina, Emiliano, Senior, Valeriana, Cesar, Diosdado, Rodolfo, Corazon, Gloria, Pelino, Librado, Iluminada, Jojit, Opelia, at Natividad. Makiabetan po king dalita pamuklat. Kilagyan ng impamponing anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin. Maya payabak po, morning. Maya payabak po amo. Ini po yung taulinang aldo, ng October, yung month of the Holy Rosary. Nyagawan tayo po ini, ang pamupos tamong aktibidad. Pamupos a misa para kaniting bulan na dinikil tamo king kaniting debosyon. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang dapat pagsisyan ding kasalanan tamo. At anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos.
Ikang may daon king biyemo, alang-alang kaya kami, Ginoo Pangalulo. Ginoo Pangalulo. Ikang may salwak king daya mo, baniligtas mo kami, Kristo Pangalulo. Kristo Pangalulo. Ikang minunang linugod kaya kami, Ginoo Pangalulo. Ginoo Pangalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwala ka tamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sinugat miying puso ng Oy paming mayupaya, ipagkalot mo karing kekang alipan, ning pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawag. King kapamilatan ding panalay ning Nuana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, karing kasalukuyan akalungkutan. Banmiras kami king tulang alangangga. Itiadon mi king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Itinaman ngeni ing kukutang kuko. Sikwil niya kaya ning Diyos ing sarili ng balen? Agyang makanano aline. Ako mismo, metong kong Israelita. Metong kong palipi ng Abraham, at miyembro na ning tribu na ning Benamin. Ene sikwiling Diyos ing kayang balen. Ing balen a pinili na, ibat pa king kamumulan. Anya ako pang kukutang. Ngeni misa kabla ring Hudyo, mga baldugang kaya ing melaos na lang miragsa. Ali, uling ing karelang pamikasala,
migdalang kaligtasan, karing pagano, bangkanita, dumiryala karela ring udyo. Nung impami kasala ring udyo, migdalang maragula bendisyon, king mabilog ayato, at yung pangabigura, migdalang dakal a bendisyon, karing pagano. E kasi lalong maragul, ing bendisyon ay bunga na, nung wari ding sablang udyo, magbayo labie. Kapatad, magkang isipan nyo, king balo yun na ing sabla. Buri kong ipabalo kayangan, ing katutuan ang makalihim. Antiya keni. Ing kesyasan na lub Israel, manatili kabang-kaba. Manatili mo ang gampotang kabilugan, ayato king udyo, ayakwa ng matanggap king Diyos. King makanya na paralan, mikabos ing kabilugan na Israel, agpangking sasabyanan ning kasulatan. Ing tagapagligtas manibatan niya king Sion, idayo na ing sablang dewakan, karing palipi ng Jacob. Itatagkya karela iting kasunduan, potang ilako kula ring karelang kasalanan. Meging kasalang nala ning Diyos ding udyo, uling tatangyan de ing may pabalita, at meging kasalang nala alang-alang kaya kayong eudyo. Dapot bilang bale na pinili na, kaluguran nala pa alang-alang karing karelang pipunpunan. Uling biyasang manaliwa isiping Diyos, tungkol karing kayang pipilinan at panwanan. Amano na ning Ginu. Salamat king Diyos. Ing Ginu nalapayang gulutan, ding kayang memalen. Ing ginuya na painggulutan ing kayang. Mapalad ya ing taong kaya kang tuturuanan, o Gino. Ya ing kaya kang yayanad, king kautusan mo. Kaya ipagkalub mo ing kapainawan, king panahon ding kagutgutan. Kabang kukulkulan da ing awon, para karing darapat dewakan. Ing ginuya na painggulutan ing kayang kaso. Ing Ginu nalapayang gulutan, ding kayang memalen. Nilakwan ding taong kayang pakamalan. Inge mga biran, magbalik ka ring piyukuman, at ding taong makatuliran, kayayang igalang. Ing ginuya na painggulutan ing kayang. Nung ing Ginu nakusopan, malamba na sanang panahon ing miras ko, king tahimik akutkutan. Ning kakong sasabyan, mitatalusad ko, ing lugod mong alangkupas, o Ginu, agad-agad na akong sepo. Parang alanday po yung maya pabalita. Nuan ka o igpa, ginuning banwat yato, pepakilala mo karing taong musmus, inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kang timurin. pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Gino. Misa naldo na ning Sabat, may kumbirayang makipangan ni Jesus, king balena ning metong karing pamutok daring pariseo, at pegmasdan ding miyamas-samas ding tao. Apagmasdan ng Jesus, nung makanano lang mamili karing luklukan pandangal, ding mapila na may kumbira. Selitane karelangan iting talimhaga, nga na. Nung kimbiran na ka, ning ninuman, king metong akasalan, may pipili na ning luklukan pandangal. Magkang ating may kumbirang mas marangal kesa ka.
At lapita na ka ning mengumbira kaya kayo nga dua at sabyan na kaya ka pabusan meng lukluk king luklukan mo ing taong iti. May pakarinay ka kanita at king peka marayong luklukan karin ka lukluk. Ing masanting mong daptan ning may kumbira ka ya ing lukluk ka king peka marayong dining luklukan. Lapita na ka kanita ning mengumbira at sabyan na kaya ka kakaluguran, kini ka king kabisera. Mirangal ka kanita, king harapan daring aliwang bisita. Uling ing ninumang magmatas, may babaya. At ing ninumang magpakumbaba, mitas siya. Ing mayab ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay ka, O Kristo. Makiramdam po king umili. Gandang morning po ulit Good sa morning lahat. po, Among. At ito nga po yung ginawa nating pagtatapos na activity para sa Month of the Holy Rosary. Ito rin yata ang tinatawag na Halloween. At dahil hindi natin pinagdiriwang yan, pero sa mga Western countries, yung Halloween na naging mga parang horror costume day. Kasi lahat ng mga sinusuot parang nakakatakot. Pero ang original naman po yun, hindi naman talaga araw ng mga multo at mga masamang espiritu, kundi hallow, ibig sabihin mga banal. Hallow. Kaya nga, hindi po ba yan ang palayaw ng Diyos? Hallow. Hallow. Hallowed be thy name. Yan, hallow ang ang pangalan ng Diyos. Hallow means sacred, banal. Kaya yung Halloween, ibig sabihin lang yung bispira ng mga banal. Kasi po yun talagang bispira naman ng All Saints Day. Kaya hindi ito tungkol sa mga multo at masamang espiritu, kundi tungkol sa mga santo at santa, mga banal. At ito nga po sa pagtatapos ng nitong Month of the Holy Rosary, yan ang ating ginugunita sa isa sa mga santo at santa, ang Mahal na Birhen. At siguro po ang Mahal na Birhen, hindi naman hinangad ang ganitong parangal. Hindi niya hinangad ang siya'y putungan ng korona, ng honor, kundi yan ay binigay ng mga Kristiyano, mga unang Kristiyano, magpahanggang ngayon. At para sa atin, higit pa sa pagpaparangal na binigay natin, ay yung parangal na binigay sa kanya ng kanyang anak, ang Panginoong Jesucristo. Kaya sabi nga po, ano naman ang kahalagahan o nanong silbi na ng parangal nung tatas may sarili mong bangko. Dapat ang parangal hindi ikaw ang nagpaparangal sa sarili, kundi yung iba. Sila yung nakakakita ng iyong ginagawa, hindi yung tatasmeng sarili mong bangko. At para sa atin po, yan ang mga santo at santa. Hindi na naman sila yung humingi na sila'y parangalan, na sila'y saluduhan, na sila'y iupo sa luklukan ng dangal, kundi tayo, lalo na ang Diyos mismo. Siya mismong nagsabi minsan na kapag nadatnan niya ang isang alipin na gumaganap sa kanyang tungkulin, anumang oras na siya darating, paglilingkuran siya ng kanyang amo. Ititreat siya. So, yan po yung para sa atin. Ang Diyos mismo ang nagbigay ng upuan ng parangal sa mga santo at santa, lalo na sa Mahal na Birhen. At yung upuan pong yan, pwede palang maging issue. Yung upuan. Kasi dito po sa ating ebanghelyo, yung issue, yung upuan. Actually po, ngayon pong pandemic, kasi nga, nakabilang lang yung mga upuan natin, talagang naging issue ang mga upuan.
Paano naging issue yung mga upuan? Halimbawa, yan, si Sister Mel, palaging nandyan nakaupo. Si Hapong Pising, parang kasing meron na signature yung bawat upuan. Sa mga ibang parokya po, naging issue. O sa mga parokya, naging issue ang mga upuan. Sa bagay, nasabi ko na po minsan sa inyo, ako rin nung nagsisimba, kahit sa seminaryo, kung ano lang yung saan ako umupo, doon ako lagi. Parang ganun parang nakatatak na. Parang mas komportable ka na doon. Okay, yung iba po ayaw nilang ilagay mo sa sulok. Naghahanap ng ibang, kung saan sila parang mas komportable. Siyempre naman, kahit naman po pag manonood ka ng scene, pipili ka ng upuan na gusto mo. Kaya ako po, naunawaan ko yung experience dito sa parokya natin at sa ibang parokya tungkol sa mga upuan. Sa pagbibigay ng lugar na maupuan ng mga parishioners. Anong ginawang solusyon ng iba't ibang mga pare? Huwag na lang bibigyan ng seat assignment. Bahala na silang mamili kung saan. Kung yung gusto nilang upuan, taken na, pasensya na lang. Sa susunod, dating na lang sila ng maaga para walang usapin tungkol sa upuan. Siyempre po yung ganyan more on for comforts. At saka kung saan ka palagay. Ako nga po pag nakikikain, siyempre pag sa mga parties, kaya kasal, mayroong mga presidential table. Siyempre saan kami lulugar, kami mga pare. Normally kasama yung mga ninong at ninang. Okay lang naman yun Andun ka special ang upuan. Kasama sa mga binibigyan ng pansin sa araw na yon. Pero alam niyo po, pagkatapos ng okasyon na gano'n, pag nagkwento si Myong, nahinggit ako kay Myong. Wala siya sa presidential table, pero mas busog siya. Wala sa presidential table, nakakita niya yung kusina, nandun pala lahat ang pagkain. Kaya mas malapit. Nung minsan nakikain kami, sabi niya, Among, kanyama na po nitang sigang kambing. Anong sigang kambing? Hindi ko tanawin. Bala, nakatutok siya kung saan ang gagaling yung pagkain. Kaya kung minsan, mas maganda, wala ka sa presidential table kung ang habol mo ay kabusugan. Gusto mong mabusog. Kasi pag doon, medyo pasosyal ang pagsubo. Tapos mayroon pa picture-picture. Samantalang pag simyong, kahit sa saan-saan lang, lamon ng lamon. Walang pakialam. Kaya conforme kung anong habol mo sa upuan. Pero sa iba nga po, masyadong big deal yung mga kanyang upuan. Masyadong issues sa kanila. At ito nga, kasi yung upuan, hindi lang para mabusog, hindi lang for comforts. Dito sa ating ebanghelyo ngayon, tungkol din ito sa honor, sa dangal at parangal. Sa dangal at parangal. Kasi mayroon talaga mga taong gusto sila napapansin. Mayroon talaga mga taong gusto they are honored, respected. Yung ganong, At ito nga po yung napansin ng Panginoon. Yung pag-uunahan dito sa mga parang seats of respects, seats of honor, na parang kinalungkot niya. O nga naman, yung parang nag-aagawang kayo ang mapansin, bigyan ng halaga, dangal, parang masagwan tignan. Pagtapos mag-aaway sa ganyan. Kasi kung ang posisyon at power ay gamitin para makuha yung gusto, hindi magkaroon ng patas na labanan. Kung gagamitin yung mga ganong positions at powers, maichipera yung mga mahihina.
No? At mayroon palang barasusan. No? No? Kasi pwedeng magamit doon. No? Kaya yun ang mas parang malalim na issue rito. Yung gamitin yung posisyon, yung kayamanan, power to influence. Yan ang mas di ba? Di ba pag medyo mas mayaman, nakadesisyon ka na tapos babaluktot mo para sa kanya. Kapag mayroong mas makapangyarihan, tapos ng lahat, pag pinakilaman, sige, kayo na po yung masusunod. Kasi iba yung power, iba yung posisyon. Pag ginamit, hahamakin ang lahat. Masunod lang yan. Masunod lang siya. At ikaw naman na medyo mahina-hina, siyempre anong gagawin mo sa ganun? Kaya pwedeng mag-give away na lang, give in sa Kanya. Kaya itong issue rito ng Panginoon ay tungkol doon. Hindi dapat doon magamit ang power, ang posisyon, o kaya ang kayamanan. O kaya kung mayroon kang sinasabi sa lipunan, hindi dapat ganyan. Mayroon pong isang istorya ng isang mayor na pagpapasok ng office niya, public transport lang. Ito po yung nangyari sa ibang bansa. Isang nabasa ko lang kwento. Kaya yung dun sa bus, kung saan sa sumasakay, meron silang laging designated seat para sa mayor. Kasi palagi na lang yan. Minsan po, in a day's work, in a day's ordinary day na nangyayari sa kanya, sumakay siya. At nandun ang designated seat niya. Nung marami na pong sumakay at puno ng lahat, biglang may pumasok na mag-ina at wala na silang mauupuan. Yung babae, kalong-kalong yung baby niya, at taken na yung seat para dyan. Ganyan po sa mga ibang bansa. Nung makita ng mayor yan, alam nyo, tumayo siya at ibinigay dun sa babae at saka sa kanyang kalong-kalong yung upuan niya. Yung mga nandoon nahiya kasi yung mayor ang nauna pang tumayo para ibigay ang kanyang upuan. Pero sa mayor na ito, doon niya konkretong ipinakita ang upuan ay paglilingkod. Konkreto. Yung upuan na yun, dapat ang papel ng upuan ay naglilingkod. Kaya binigay niya. At yung upuan na yun, pinaglingkuran ngayon yung babaeng dala-dala ang anak. At si Mayor, maliwanag sa kanya, ang posisyon niya, ang kapangyarihan niya, ang dahilan kung bakit siya inuupo doon sa posisyon na yan bilang Mayor, ay hindi para siya patabain, hindi para siya payamanin, hindi para siya parang hindi masasaktan, hindi. Kundi para sa kanya, kaya inuupo siya, para siya ang unang maglingkod sa mga mahihina. At ito po, ang issue sa upuan. Sana sa atin di big deal yan. Madun lang tayong magbigayan. Dapat nga, the more na alam mong ikaw ang pinakamalakas, the more na dapat ikaw ang magbigay daan sa mahihina. Wala dapat conflict sa usapin sa physical na mga upuan na ganyan. Kailangan lang magparamdaman. Tsaka mauna yung malasakit, awa, compassion sa puso. Kasi pag gano'n, mas magiging payapa, para payapa po ang mundo. Okay. At sa mga tao pong gano'n ang inaasal, yung nagbibigay daan sa iba,
yung sinasantabi ang sarili para sa iba. Sa ating pong ebanghelyo, tanda natin, yan ang tinataas at pinipugayan lalo ng Diyos. Sa lahat po ng mga santo, walang santong mayabang, walang santong very proud, walang santong very arrogant. Kung meron po silang common personality, no? o ugali, common na ugali, silang lahat very humble to the max. Amen. Atin po ngayon idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na binigyan ng magandang aral ng Panginoon tungkol sa paggamit din ng posisyon at para tayo akaying maging mababa ang loob. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, Kapilan Mansana, Ela Mananabu, King Pamanugaling Parisewo, pauli ning matasdang posisyon, at ning kagalangan, ababiyering tao karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para ka ring pamuntok ning kayakatang bansa, Kapilan Mansana, era pagtaksilan, ing tiwala abinyena karela, ning Diyos at ning kayakatang balayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para ka ring sablang bihag ang makakulong, karing makataong sukulan, matulid man o wali, gamitan da sana ing karelang oras, bang misip, mamasa, mag-aral at manalangin, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katamo, busal ning kalungkutan at kapagsubukan king biye, ibili ta sana ing kaya katang kapanayan, king alanganggang kabyasnan, kayablasan at manaya kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos, sa mayupahing tutu, tinubod ming kay kang anak, ban maging kalupa mi, pera mo king pamikasala. Busan mo nga tokyan mi, ing kayang mabiyalimbawa, ating dibino ng turo, akalamnan ing ebanghelyo. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pagdalit para king pamagsadya karingay.
Manalayin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapana sanang Ginoy ting daon karing gamat mo, king kapurya ti kaligaya ning kayang lagyo, king kayatami ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubuktungan mong anak, tegulaling ning kayang katapatan, king meto nga makapagmulalang paralan. Kabang darami laki kareting ayin ing sakripisyo, mikabus ke sana karing sablaming kasalanan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya timurin, yat nayor ang puso yun. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Kabang parang alan miya, ing mana Birhen Maria, mapalad diyang dili, karing sablang babay, ing mala Birhen, ake kang piniling maging indo ning bugtong mong anak, king kayo pa yan ing banal espiritu, ing Birhen Maria, meging tunay ng indo ning kaya kang anak, abait na ang timong sala ning meto yato. Ulinita kang beri sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok nang, ngaming babye, kapurian kaya kang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Piraso ni binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kanan niya, itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya. Yung daya ng bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyabi ng mebiya ng anak mo, darawang miya kaya iting tinabi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban biganap yak ilugod, kambe ng Francisco, kay kaming Papa. At Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing me, lalo di Domingo Senior, Ofelia, Benito, Natividad. Ading haliwa pang mayang unabi, tanggapan mo sana, kay maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, ang Birhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya be ring apostol, ading sablang santo. At inupad kay malmong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amanin tala pangabos at nibog king banalang turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Hesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawen mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timurin. Timi ka kapatid, masyatangin pupugay ang kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kaya kayo po.
kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, ng tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang matampang tanggap kaya kaya ka. Dapat Dapat ikas sikas niya may nga mano mano mo, kumayap na ako. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pa mga kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, may git king sablang bagi.
at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at syuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Ay, bayo po yung tauling panalangin, mag-floral offering tamo, king Indong Birhen.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngayon tinggap miya, ang sakramento ang iba't banwa, adwan ming kaya kang pakadulo. Parati kaya sanang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ng Birhen Maria. Atok yan mila sana, ring kayang bakas, at masolong miyagum, king misteryo ng kaya kaligtasan. Itinadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin. bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kay katang kapag masusyan, inyaw meta ng ining, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, maya po oras kaya kaingan, magandang araw, marami pong salamat. Thank you.
Thank you. Then kaya kayo pong face shield.